Witam serdecznie wszystkich pasjonatów języka francuskiego i języka niemieckiego i zaczynamy kolejną część z Arsène Lupin. Rêve d'amour et rêve moins. Chimérique, pourquoi ne pas les confesser? Les Andrésis sont de bons sujets, poitefs, mais leur blason est quelque peu dédoré, et il ne me paraît pas indigne d'un gentilhomme de songer à rendre à son homme le lustre perdu. Et s'est rêvé, je l'ai senté, n'offusqué, point ne lit, ses yeux souriants m'autorisaient à les faire. La douceur de sa voix me disait d'espérer. Et jusqu'au dernier moment, accoudés ou bastingagés, nous restâmes l'un près de l'autre, tandis que la ligne des côtes américaines voguait au-devant de nous. On avait interrompu la perquisition. On attendait depuis les premières jusqu'à l'entrepont où grouillaient les émigrants. On attendait la minuit suprême où s'expliquerait enfin l'insoluble énigme. Qui était Arsène Lupin? Sous quel nom, sous quel masque se cachait le fameux Arsène Lupin? Et cette minute suprême arrive. Des sujets vifs, sentants, je n'en oublierai pas les plus infimes détails. Comme vous êtes pâle, Miss Nelly, dis-je à ma compagne qui s'appuyait à mon bras, toute défaillant. Et vous? Me répondit-elle, ah, vous êtes si changé. Songez donc, cette minute est passionnante, et je suis si heureux de la vivre auprès de vous, Miss Nelly. Il me semble que votre souvenir s'attendert quelquefois. Elle n'écoutait pas haletant et fiévreuse. La passerelle s'abattit. To była część francuskojęzyczna, teraz przechodzimy do części niemieckiej. Träumen von Liebe und anderen weniger. Trügerischen Dingen, warum es nicht eingestehen? Die Andresis sind gut situierte Leute aus dem Poitou, deren Wappen etwas von seinem Gold eingebüßt hat. Doch scheint es mir eines Gentlemans nicht unwürdig, dass er den verlorenen Glanz zurückholen will. Ich konnte spüren, dass diese Träumereien Miss Nelly keinesfalls empörten. Ihre lächelnden Augen erlaubten sie mir. Die Sanftheit in ihrer Stimme ließ mich hoffen. Wir standen bis zum allerletzten Moment an die Reling gelehnt, dicht nebeneinander, während die amerikanische Küste Stück für Stück langsam immer näher kam. Die Durchsuchungen wurden abgebrochen, alle von der ersten Klasse bis zum Zwischendeck. Wo sich die Emigranten tummelten, warteten auf die eine alles entscheidende Minute, in der das Rätsel um Arsène Lupin endlich gelöst würde. Wer war er? Hinter welchem Namen, hinter welcher Maske verbarg sich der berühmte Arsène Lupin? Diese alles entscheidende Minute nahte. Würde ich auch 100 Jahre alt werden,
Ich vergesse kein einziges Detail. Sie sind ja ganz blass, Miss Nelly, sagte ich zu meiner geschwächten Begleiterin, die sich bei mir eingehackt hatte. Und Sie, erwiderte sie, Sie wirken so verändert. Aber natürlich. Was jetzt kommt, ist aufregend und ich bin froh, Miss Nelly, dass wir dies gemeinsam erleben. Ich werde mich wahrscheinlich noch lange an Sie erinnern. Sie hörte nicht mehr zu, war kurzatmig und unruhig. I to była część niemieckojęzyczna. Zapraszam do komentowania, zapraszam do aktywnego udziału w naszym wspólnym czytaniu i do subskrypcji mojego kanału.